Oh, yes. Grabe nga kakampuhan dol. Ha, amo din mga kakampuhan na kahoy, may kahoy dol. Are kampo kag solar dol oh. Solar dol protek init dol oh, na kampo kakampuhan kag solar. Oh, muna ilang mga gamit dol, steel dol. Eh, muna ilang na tindog sang poste. Ara naman na maglabran oh, padlapad na kampo dol. Lapit solar na dol, poste na kag solar dol ang among ginabrahan na dol. Pagkadto na ko sa balay dol among ilagyan dol ah. Eh kag ano man dol kung nading ka maagi dol, pero di man ka layo agyan. Ano, bukid na mi dol, bukid. Napin ka lagyan dol. Hindi ka na kami dol, vlog ko dol, pero tigil ka pala nito sa balahibo ko. Subong kay adlaw man, pwede. Ara kakahuyan na, kakahuyan dol. Kakampuhan, kakahuyan. Muna nga amon nga balay ko sa kakahuyan. Nakakahuyan na amon tanan dol. Buhay sa amon yung pangbuhay di. Probinsya lang idol, bukid. Isa magkaon kami sa ano sudan utan para pagsik dol Muna na dol oh. Mga saging tanong mo naglalurot mo sa kainit kayo.